Já, komið sæl og vel velkomin í skrefinu lengra. Í síðustu viku fórum við í reiðskólan Faxaból sem býður upp á reiðnámskeið fyrir börn á grunnskólaaldri og GT Akademíuna þar sem við prófum algjör og nýjung á Íslandi sem eru aksturshermar. En í þættinum í kvöld ætlum við að fara í sumarbúðirnar Vatnaskó á vegum KFUM og KFUK og sjá hvað krakkarnir eru að gera skemmtilegt þar yfir sumartíman. Að því loknum ætlum við að fara í félagsfærni.is og ræða eins félagsfærni barna. Fylgistu með. Já, það eflaust margir sem að kannast við lífið og fjörið hérna í Vatnaskógi, en Vatnaskógur hvorki meira minna en 96 ára. KFUM og KFUK halda uppi 5 sumarbúðum víðsvegar Ísland og ætla ég að tala við hann Ársæl sem hefur starfað hérna til fjölda ára. Kíkjum í Vatnaskóg. Já, Ársæl, nú erum við stödd hérna í Vatnaskógi sem að flestir Íslendingar þekkja nú vel til. Mm-hmm. Geturðu farað eins með mér yfir sögu þessa merkastaðs? Já, þetta eru sumarbúðir. Já. Og hérna hafa nokkuð langa sögu því að hér hafa verið börn mest drengir sérstaklega framar af. Mhm. Sem að síðan 1923, fyrsti hópurinn kom hérna 1923 og það var hérna hópur af strákum aðeins eldri en eru núna til dæmis. Og þeir komu gangandi frá Mosfells sveit eins og hér þá og hérna fengu far með bíl þangað og sem sagt eru hérna komu hérna sem sváu hérna nótt á leiðinni og komu hérna sem degi 2 og gistu hérna eina viku. Þetta var svona var upphafið 1923. Og var þá komið hús? Nei, það var bara þegar hún með tjöld og allan búnað með sér. Já, já. Og hérna og fengu hérna hjálp einhverstaðar að og hérna byggu reistu hérna tjaldbúðir. Já. Sem voru hérna í rjóðurinu hérna sem heitir Lindarjóður sem er hérna á svæðinu og þar stendur núna falleg lítil kapella. Og þetta svona, þarna var upphafið. En síðan hafa húsin komið hér hvert að öðru. Fyrst kom svona skálinn, sem er hérna fyrst nýi skálinn og heitir í dag gamli skálinn. Já, já. Og hann ekki notað lengur nema fyrir svona samverur, ekki gista ekki þar. Nei. Og hérna, börnin lengur, við erum konum við mjög fína gistiaðstöði fyrir alla talagesti. Og en það hús bara notað fyrir svona samverur, þessu segi. Mm-hmm. Og síðan er hérna hefur hvert hús á fætur öðru risi hérna uppi ég mynd testa sig til ég held sig 8 hús hérna á staðnum núna sem að eru notuð með einhverum hætti fyrir starfsemina. En hvað er svona markmið sumarbúðanna hjá ykkur? Já, markmiðið náttúrulega hefur alltaf verið frá upphafi þá er þetta náttúrulega kristilega sumarbúðir eða sem KFM og KFK þetta er svona kristileg félög þetta er æskulýs starf og á kristnum grunni og það sem að birtist þannig að við erum með í okkar sumarbúða dagskrá og þá er svona stund svona það eru stundir á morgnana sem við svona segjum aðeins frá með einhverjum hætti frá hérna guði og hérna og í morgun til þess að voru að tala svona sköpunina hversu stórkostlega sköpun í raun og veru við værum hluta af. Já. Og hérna og svo er á kvöldin endur við svona með stuttri hugveikju og hérna og svo er boðið upp á litla bænastund út í kapellu sem að sumir mæta á. Það komast nú bara 30-40 strákar inn í hana eða mjög þétti setið. Okay. og hún er nótt full. Og síðan er í raun og veru á milli þessi er bara leikur, dagskrá og við náttúrulega erum að minna á það að hérna, við erum í raun og veru bara hérna stórmerkilegt við fólki, mannfólki. Já. Og þurfum að læra að bera virðingu fyrir hvort öðru og erum í raun og veru bara hérna ótrúlega dýrmætt sköpun Guðs og það það sem við erum að kenna börnunum. Sem laukrétt og en hér náttúrulega bara umhverfið hérna glatt og gaman hjá drengjunum, það er auðséð. Það er náttúrulega og fyrst og síðast eru náttúrulega að huga að velferð barnanna, þeir líði vel hérna og kunni vel við sig og hérna og gæta þess að engin skorti neitt, hvorki vínóttu eða mat eða hvað sem er. Nákvæmlega. Eða og svo aðeins kannski að komast úr borginni. Já, komast úr borginni og leika sér, að vera út að leika. Og eða inni, við getum náttúrulega bóðið upp að frábara innist aðstöðu líka í öllum þessum húsum sem eru hérna. En útiveran er náttúrulega fyrst og síðast. Allur þessum fótbolti og frjálsíþróttirnar og bátarnir og bara skóaleikinir og útileikinir og innileikinir. Þetta er bara þetta allt fléttast þetta saman. Akkurat. En þeir eru ekki bara hér í Vatnaskógi, þeir eru með starfið víðar. Já, við erum með 5 sumarbúðir. Já.
og hérna það sem sagt hérna rétt hjá okkur sumarbúðir sem heita Vindástíð og það svona stelpu sumarbúðir stóra sumarbúðir og hérna í Kjósinni og svona yfir 80 stelpur þar og svo hérna hinum yfir okkur aðra sumarbúðir sem heita Ölver sumarbúðir í Ölver og þar eru það bæði stelpur og strákar meira svona stelpur þar en það svona það bil milli 40 og 50 krakkar sem eru þar við erum með sumarbúðir ekki langt frá Hafnarfirði sem heita Kaldársel. Já. Og það fyrir bæði strák og stelpur og það mikið keyrt á líka leikjanástjum þar. Þar sé að börnin fara heim á kvöldin. Og en við erum líka með sumarbúðir þar og svo erum við með eina sumarbúðir í Eyjafirði sem heita Hólavatn. Já. Afskaplega fallegur staður þar við lítið vatn sem heitir hérna Hólavatn og þar eru sumarbúðir sem eru milli 30 og 40 krakkar. Já. Sem að þjónustu þá Norðurlandi og jafnvel Vesturland líka? Já, og bara þess vegna krakkar og bænum líka. Já, þú meinar? Já, já. Þannig þetta er, þið eru búin að dreifa ykkur vítt og dreitt landið til þess að, skemmta og gleðja krakkana. Já, einmitt. Og hérna, og þetta er, allar þessar sumarbúðir eru mjög, hversu, búin að starfa mjög lengi, marga ára tugi. Já. Og hérna, þetta er ekkert nýtt, þetta er búin að vera í 50 og alveg upp í 100 ári svo vatnaskóður. En hvenær hófst þú störf hérna í KFM og KFK? Ég held ég að fara í vatnaskóð sem strákur og koma dráttur heim. Já, það. Búin að vera hérna síðan? Já, ég búin að vera hérna síðan. Bara með einhverjum hætti, annarkvort sem sjálfbáliði í stjórn og svo hef ég verið starfsmaður hér í síðustu 20 árin. Taldu starfsmenn, hvað eru margir starfsmenn, nú eru 100 strákar hérna, Já. Hvað eru margir starfsmenn sem eru aðstæða? Það eru það bil 20 starfsmenn hérna Já. Núna og auk þess eru nokkrir svona ungir svona sjálfbáliðar sem eru að hjálpa til við ýms svona störf, Já. Hjálpa til við það. Í eldhúsinu hjálpa til við að leika með krökkunum og svona þess, þannig að það eru fjórir svolítið viðbútt. Förum eftir aðeins í húsin, nú var gamli skálinn reistur fyrir löngu síðan, en hér eru töluvert fleiri hús á svæðinu. Já, já. Það er elsta húsið, gamli skálinn, var tekið notkun 1943 já. Og svo er kapella sem kom þarna og hún er 1949. Þannig að þetta kemur hvert að öðru og það svolítið merkilegt með kapellana, það voru ungir menn sem reist hana. Nú, ungir? Rúmlega tvítugir. Jaha. Já. Þá, og hérna, og síðan er hérna við, á miðju svæðinu er svona matskáli sem var tekin í notkun 1968. Já. Og hann er reistur sem sumarhús og svona við erum með starfsemi meir og minn allt árið með ýmsum hætti. Þannig að við erum að huga að endurnýna á honum. Það er svona næsta stóra verkefni sem við erum að gera. Já. En við hliðin á honum er stórt hús, það er aðal húsið á staðnum núna, þetta er Birkiskáli, Já. Þar gista allir dvalagistir og flestir starfsmenn og það er hús sem að tekur yfir 120 manns í rúm. Það er stórt hús. Já, við vorum að klára það núna í fyrra, seinni hlutann á þeir húsi og það var mikil gleði hérna akkurat fyrir ári síðan að þá vorum við raunum að ljúka við það hús. Við hefum eftir að klára aðeins umhverfi að hluta, en verkefni er langmestu liti lokið. Já. Svo lengra á staðnum er íþróttahús sem var tekið í notkun svona endalega 1993. Þannig að það er svona massi stíma en nýtist vel og fínt salur í því og leikast það. Við erum með íþróttasvæði hérna með nokkra fótboltavelli og hérna, nú erum við verið að berjast við að vökma þá í þurrkatíðinni. Og hérna, og svo erum við með reyndar með tvö önnur minni hús hérna, staðnum sem við notum ekki fyrir börnin. Hér er allt til alls, það má nú segja, til þess að hafa góða stundir. Á þetta að segja það, já. Jæja, Gunnar, segðu mér, hvað gerið þið svona dag frá degi hérna í Vatnaskógi? Dag frá degi í Vatnaskógi gerum við heilmargt, fer þó eftir veðrið sennilega. En við erum hérna með stútfullt vatnabátum, við erum með gríðarlega stórt flæmi af íþróttavöllum, þar sem við erum með alls konar frjálsíþróttagreinar, knattspyrnu og kassabílarallí hérna eftir götunum. Ég veit ekki hvað og hvað. Það brjálega að gera. En þegar þið farið út á bát, hvernig verða aðstöðurnar að vera og eru allir strákar alveg viljur að fara út á vatnið bara? Sumir eru jú hrættir fyrst um sinn en Já. Við förum vel yfir allar öryggisreglur og segjum að ef þið bara fylgjið okkur í einu og öllu þá er ekkert að fara að koma fyrir okkur. Þannig að við erum hérna með vant starfsfólk sem að kann sitt fag Já. Og sér til þess að allt fari vel fram.
út af vatni. Eru þið að halda einhver svona fótboltamót eða hvernig það? Já, við leggjum mikið upp úr knattspyrnu og heilu landsliðsmennirnir hafa stigið hér ófáskrefin í gegnum árin. Og við leggjum mikið upp úr knattspyrnu og erum hérna með að jafnaði tvö fótboltamót. Já. Og þannig við erum mikið fyrir íþróttir og frjálsíþróttir, knattspyrnu og veitum bikar á síðasta kvöldinu, veisluköldinu. Jæja, sæll, alla græjur. Menn keppast mikið við það að vinna til dæmis besta fótboltamanni. Já, það er svoleiðis. Nú eru þetta sko 100 strákar, eru þið að skipta ykkur þá niður í lið eða er þetta bara blanda? Já, við skiptum í raun og verið þegar þeir koma á svæðið þá skiptum við á borð sem að þeir setjast á með vinum sínum. Já. Og það er svona þeirra heimaborð yfir alla vikuna. Já. Og frá borðið er frá 1 og upp í 7 og það eru liðin þeirra í öllum svona borðakeppnir sem að fara hérna. Og helst þannig yfir tímabili sem þeir eru hérna? Já. Hvað er þetta tímabili langt? Þetta er allt frá 5 dögum og alveg upp í 7 daga getur verið, þeir eftir aldri, en svona jafnaði 6 daga flokkar. Þeir eru ekkert vesinn að taka þá heimili, er ekki bara að vera hérna? Jú, það er alveg bara frábært hvað og koma alltaf aftur og aftur og það er það sem er svo skemmtilegt. Að sjá það að koma ár eftir ár. Já. En nú á hvaða aldri eru þess? Já, við erum með alveg frá 9 ára og upp í 17 ára úlinga. Já. En við skiptum þessu í svona 2-3 ár. Takkja 3 ára millibili. Já, eftir hvaða tímabil er í gangi? Já, 9-11 ára og svo framvegis, 10-12. Og er þetta ekki alltaf gaman? Þetta er æðislegt. Hæði. Besti staður í heimi. Já, hrikalega getur verið gaman í sumarbúðum. Ég mæli með að fólk prófi kassabíl svona við á fullorðinsaldri. En við ætlum að kíkja á félagsfærni.is og ræða hvað félagsfærni barna getur verið rosalega mikilvæg upp á framtíðin að gera. Jæja, sæl Ingibjörg, þú ert með félagsfærni.is sem að sérhæfi sig í námskeiðum fyrir börn í félagsfærni. Hvað er PIRS? PIRS er semst námskeið félagsfærni fyrir börn, unglinga og ungmenni til þess að þjálfa þau semst í hérna samskiptum og þetta er upphaflega þróað fyrir börn sem eru með ýmsar raskanir svo sem einhverfu, ADHD, kvíða, þunglindi en líka fyrir sko börn, ungmenni og hérna unglinga með aðrar hérna félagslega erfileika þannig að þetta getur alveg henta fyrir stóran hóp af ungu fólki. Eru þið búin að vera lengi að þessu hérna á Íslandi? Já, við byrjuðum hérna ég og Guðrún Jóhanna yfirþjálfi. Við störfum báðar á barna- og unglingageðdeild Landspítalans og við byrjuðum þar með þetta. Við fundum bara fljótt að við vorum með bara mjög gott námskeið í höndunum. Já. Og okkur fannst bara ástæða til þess að skapa betra aðgengi að námskeiðinu og fara með það út fyrir bugl. Og við gerðum það í byrjun árs 2017 og síðan þá eru liðnar 5 annir og við erum búin að halda 16 námskeið utan bugl og það eru 100 börn og unglingar búin að fara í gegnum hendurnar á okkur á þessum námskeiðum, foreldrar þeirra og líka sem sagt 20 ungmenni sem sagt 18 ára eldri, við köllum alltaf 18 plus en þau eru í raun og aldrinum svona 18 til 31, alveg upp í 34 ára. Jaha, það er svoleiðis. Já. Hvað er í grunninn, er félagsfærni? Já, félagsfærni það er bara að kunna sem sagt vita hvað er viðeigandi hegðun, þú veist í allskyns mismunandi aðstæðum. Já. Og það sem er náttúrulega sko hjá börnum sem eru með svona taugaraskanir er að þau hérna lesa kannski ekki alveg í félagslegar aðstæður og þau kunna ekki alveg að tjá sig á viðeigandi máta og ef þau eru ADHD þá kannski eru þau svolítið með svona skapofsa og svona og það getur komið út illa út sko. Já. Og þannig að þeim hættir, það er svona hætta á því að þau einangrist og svona dragi sig sko til baka sko félagslega. Og hverjar eru afleiðingarnar að vera til dæmis með hvað slæma félagsfælni? Já, afleiðingarnar geta verið félagsleg einangrun. Já.
Og þær eru bara og vinaleysi almennt sem sagt hjá þessum börnum og öðrum börnum líka sko er hérna sem sagt þau geta haft meiri eða sterkari tilhneigingu til að þróa með sér kvíða eða þunglyndi. Þau geta frekar orðið fyrir einelti og þetta getur haft áhrif á skólagöngu þeirra þannig að þau fara að slaka á í skóla og jafnvel sko of snemmt brottfall úr skóla. Já. Þau geta leiðst út í fíknir allskins og ég meina þetta getur leitt líka til þess að það eru sjálfsvíks hugsanir og jafnvel sjálfsvíks tilraunir og það náttúrulega bara orðið gríðarlega alvarlegt mál og það sem við einmitt annað sáum í þessu öllu saman það hvað þetta getur haft mikið forvarnagildi. Já, akkurat. Að styrkja börn þarna og bæði ég og Guðrún Jóhanna, semst hún yfir þjálfi, ég félagsráðgjafi og við erum báðar sko búin að starfa í 10 ára hérna með börnum og unglingum. Guðrún hefur verið með allskins svona námskeiðin á Buglunu og ég hef komið víða við líka, félagsþjónustin Reykjavík, ADHD samtökunum og svo leiðis. Og við höfum báðar séð hvað hefur vantað eitthvað, sem sagt úrræði, þar sem að, hérna, sem telst vera gagnreint, þar sem börnum kennt þetta, hvernig þau að hérna, höndla allskins félagslegar aðstæður. Fá verkfærin. Já. Og þannig þegar við duttum niður á þetta, að þá hérna vorum við báðar mjög glaðar og spenntar að prófa þetta. Og það var haldið námskeið hérna, leiðbeinenda námskeið hjá Endurmenntun. Og ég stóð einmitt fyrir því í samstarfi við fleira stofnanir, fékk umboð frá BUGL til að standa því. Já. Og það var í desember 2015 og við höfum bara verið að síðan. Og það, núna til þess að þessari önn, þá heldum við vorum með ein 5 námskeið, sem sagt, á vegum félagsvarnir.is eða Piers félagsvarnir, kallum við það. Þannig að þetta gerir ekki annað en að bara hérna, stækka og fjölga og, hérna, og fleiri að hafa samband við okkur og skrá börnin sín. Og efla bara ungmenni í samfélaginu. Já. Það heyrist mér. Já, og það veitir ekki af. Annars erum við með börnin í hóp, eða unglingana eða ungmennin. Og Guðrún kennir þeim og hún mun segja frá því á eftir. En við erum líka sem sagt, að kenna foreldrunum. Og við erum að kenna foreldrunum í rauninni að vera félagsþjálfar barnana, unglingana, ungmennana. Og þannig að foreldrarnir sitja námskeiðið alveg á sama tíma og börnin og eru að læra sömu hluti og ég er að þjálfa þau í að þjálfa börnin. Þannig að þegar námskeiðið búið að þá hafa foreldrar verkfæri í höndunum og geta haldið áfram að þjálfa börnin. Akkurat, ég getur eftir ímyndað mér að tenging barna og foreldris verði gríðarlega sterk á þessu. Já, heyrðu, það er rétt til getið hjá þér. Foreldrar segja það, þetta hefur áhrif á samskiptin inn á heimili. Já. Og hérna það náttúrulega, sko, náttúrulega barni fer að verða virkara og svona örugra með sig í allskins félagslegum aðstæðum. Við erum segir betur frá því eftir hvernig við gerum það. Já. Tökum fyrir svo marga þætti. En þetta hefur líka áhrif einhvern veginn út fyrir, sko. Þau taka upp á því að fara að bæta sig í námi og þau fara að huga betur að svona kannski ímyndsinni og svona ímyndslegt. Já, þetta eflir rauninni miklu meira heldur en bara félagsfærnina, þetta eflir bara sjálfið. Já, já, bara rétt og vel að orði komist hjá þér. Hvernig eflir maður öryggi hjá börnum kannski á viðkomum aldri 10-12 ára? Ég meina eins og það að læra reglunar í félagsfærni. Æfa þær heima inn í öruggu umhverfi, við æfum í tímum og æfum hérna líka heima þannig að þá styrkjast þau og verða öruggari. Æfingaskap meistarann, allir sem við gerum. Akkurat. Þannig að það með þetta og við náttúrulega með mörg verkfærin sem að við hérna notum í daglegu lífi bara þessar óskráðu félagslegu reglur sem að sumir bara missa af að læra líka. Já. Segðu mér aðeins frá hvernig námskeið er uppsett og hvað er það langt og svona hjá þetta? Já, við erum með þess að fyrir börn og úlinga, þá erum við 14 vikur og í 90 mínútur senn. Krakkarnir eru hjá mér í klukkutíma og korter. Svo sameinast við í lokin og fyrir fram til Ingibergar og foreldranna. Og í hverjum tíma, kennslu aðferðina eru mjög fjölbreyttar. Þannig að við byrjum á að fara yfir ef við útskýrir til dæmis tíma 2 þá eru þið búin að fá heimavinnu eftir fyrsta tíma. Og þá byrja tíminn á því að við förum yfir heimavinnu og eyðum dágóðan tíma í það því að þau þurfa að útskýra fyrir mér nákvæmlega
hvernig þú gerðu æfinguna heima og hvað gerðist og ég hjálpa þeim þá að laga ef eitthvað fór úrskeiðis og svona. Ég les fyrir þau upp reglurnar Já. Og útskýr þær. Ég gagnspyr þau og þau þurfa að svara mér þannig að ég veit að þau eru að meðtaka. Ég sýni vídeo af samskipta, af þeim samskiptarum sem við erum að sýna. Tala um þessum tíma þá vídeó um úlinga sem eru að leika þessa reglu og ég spyrði þessu út í vídeó og ég sýni bæði rétt og rangt og þau þurfa að pikka út og tengja reglunni og svo stundum leikum við líka bara sjálfar, ég og aðstofamannskja mig, ég alltaf aðstofamannskja hjá mig Já. Og svo æfa þau í tímanu líka, skipti ég 2-2 eða 4-4 og þau þurfa að prófa æfinguna hjá mér Hvað kom þið mest á óvart svona þegar þið byrjuðu með þessi námskeið hjá börnunum? Það var rauninni þessi hérna þorsti Já. Eftir öryggi og eftir að vita hvernig eiga hefða sér. Já. Af því að þau virkilega voru bara mjög óörygg með þetta. Já. En það sko skilur þau verða vilja koma til okkar þegar þau náttúrulega verið áhuga hvernig er og sum náttúrulega vilja það en þó ekki að viðurkenna það. Þannig að við hjálpum þeim að útskýra, sko, af því að við tökum símaskimuna við töl áður en krakkarnir koma við foreldrana. Já. Svo hittum við foreldra og barn í einkaviðtali. Já. Þannig að við fáum allir fá svolítið góða þjónustu áður og svona skimun Já. Áður en að þau koma á námskeið. Þannig að þau vita af hverju þau eru að fara að ganga og hvernig við gerum þetta. Það engin píntur út í eitthvað leikvætti, skiljum við. Þetta Já. Við vinnum þetta hægt og sígandi, sko. Er mikil breyting á börnunum eftir námskeið? Já, ég verð nú að segja það. Já. Mörg hver eru bara, maður fær bara tárin í augun, sko. Já. Þetta er bara yndislegt að fylgja þeim eftir og heyra í foreldrunum, heyra bara þau sjálf. Já. Hvernig þau eru, hvað þeim eru að líða betur og þau eru að lýsa heimanninu síðustu tímanum, skilur við. Já. Já, þú veist, margir hittingar og þessi kom og spurði eftir mér og ég er búin að hitta þennan reglulega Þú veist, alls konar lýsingar. En þegar þú talar um ungmenni, nú erum við búin að tala eins um börnin, hvernig er frábrugðið að kenna ungmennum frá 18 til 34 ára heldur en krökkunum? Það er nú ýmislegt líkt. Já. Já, það er það, því að þegar þú er komin yfir 18 aldur og þá er þið fara fyrst ansi mikið í það að kunna fjölsa samskipti, búin að vera kannski einmana lengi, En grunnurinn að samskiptum, þetta er náttúrulega alltaf sama, þetta er samskiptareglur. Akkurat. Við bætum við, þetta er 16 vikna námskeið hjá 18 plus, Já. En 14 hjá yngri en 18. Og það eru 4 tímar í 18 plus sem fara í sem sagt, stefnumóta síðareglur, eða hvað maður kalla það skilur. Þannig að við ræðum svona, þú veist, hvernig maður hegða sér á stefnumóti og bara svona almenn kurteisi og til þess að vera til dæmis ekki svona stokkar eða þú veist, ekki svona af því að sérstaklega kannski ægar til á einhver rófinu að meina ekkert illt en við komum til kannski er ekki alveg að píla kannski einum of ágengur eða Hvar eru mörkin? Já, sko? Eða þessi mörk, skilurðu Af því það er einmitt einungis bara óskráða reglur. Þetta er óskráða félagslega reglur nákvæmlega sama og margt er sameiginlega. Með góðum vin, óskráða félagslega reglur, hvernig maður hegðar sig líka þá við kærustu eða kærasta. Já, þetta er ekkert sko námskeið sem að bara fólk kemst í. Þetta er voðalega sko sér á báti í rauninni. Já, þetta er náttúrulega bara, þú veist, það er náttúrulega bara partur af lífinu. Þetta er ekki bara þetta, þetta er bara, við erum bara með allan pakkan Já. Fyrir 18 plus. Og ég meina að það er allir, fólk er ekki vandlega með einhverjar einhverfi ADHD að kvíða sem er kemur á námskeiðtul okkar. Það er bara allir velkomnir. Bara, þú veist, eins og við höfum líka oft sagt að ég meina að foreldrar sem er að sitja hjá okkur, þau styrkast bara sjálf í sínu lífi við því að læra þess að félagslega reglur. Akkurat. Og svo er eitt af því sem við erum að förum í gegnum á námskeiðinu, Já. Það er til dæmis góður íþróttandi. Já. Og það er eitt af því sem að fólk oft áttar sig ekki á hvað er rosalega mikilvægt í það viðhalda vinasambandi. Ef að þú ert að spila, hvort sem eru að spila, tölvuleika, út á hjóla, hvað þú ert að gera. Já. Ef að þú hegða þér ekki vel, ef þú ert að springa því að þú ert svo tapsár, skilurðu, og bara grýtir spilunum og rýkur út,
hver nennir að spila við aftur eftir ekki það? Margir, ekki nei, við margir nei. Sko. Og eða þá þú ert svo hrikalega glaður og þú vannst viðkomandi, þú gerir bara vinið þinn brjóla. Já. Spurning hvað maður nennir aftur að hringi þennan og beða hann að koma að spila við mann. Já, þetta náttúrulega ákveðið taktleysi, en maður þekkir alveg þennan einstakling, sko. Þannig að þú veist, þetta bara mjög algengt og ég að sjá þetta því ég lætu að spila hjá mér og við vinnum félagsverðina líka út frá því. Og ég gríp svona moment þegar ég sé þau og hjálpa þeim að leiða þetta. Þannig að hérna, þetta ansi algengt. Svo líka sem er náttúrulega bara lífið okkar í dag og allt gengur út á er internetið. Og við förum í svona allskyns reglur að hvað viðeigandi að setja á netið og hvað ekki viðeigandi að setja á netið. Yeah. Bara í rauninni eins og ég segi alltaf við þau, við erum að benda bara á til þess að var ykkur við til þess að hjálpa ykkur að verja ykkur sjálf. Já. Og við setjum ekki boð og bönn, við bara ráleggjum hvernig maður umgengst netið og hvað borgar sig. Að þú veist bara passa sig, ekki hafa of mikla persónulegar upplýsingar og alls konar hluti sem við förum Þetta gríðarlega mikilvægt vegna þess að þegar hlutirnir eru komnir á internetið þá eru þeir svolítið fastir það alls Já, og neteinildi, við förum inn á það, Já. Hvernig við bregðast við neteinildi Er mikið það hjá börnum og ungmennum? Það töluvert, já. Já, og þegar þú segja mér, sko, ég læri stundum alveg helling í tímanum þannig að þau eru upplýsum um allt sem í gangi, maður næri ekki að fylgjast með þessu, þetta svo mikið En það alveg rosalega mikið, bara bæði slæmt neteinildi og svona kjaftasögur og bæði á netinu og bara í daglegu lífi hjá þeim. Já. Þannig að við þurfum líka það, slúður. Já. Eins mikilvægt og þetta nú í lífi barnanna, samskiptaforrit og símar og svoleiðis. Já, já. Mjög mikilvægt upp á sko, félagslegan hluta. Akkurat. En líka getur verið hættulegt. Já, getur verið hættulegt. Og það að læra þetta að nýta þessi tæki á réttan hátt. Akkurat. Og missa sig ekki og ég meina að börnina úlingar og ungmenn ekkert ein það. Nei. Þetta bara, eins og við vitum, bara í þjóðfélaginu, bara almennt, við öll. Og það þurfa bara allir að passa sig á þessu. Það leikur. Jæja, þátturinn ekki lengri að sinni. Ég þakka ykkur samfylgdina hér í kvöld. Í næstu viku ætlum við meðal annars að fara á fund skátanna. Fylgistu með því það geysilega skemmtilegt.